Bore da, siwmai a chroeso i'r wers fyw yma. I ni wedi cyrraedd mis Rhagfyr. I ni'n dod tuag at ddiwedd y tymor a croeso enfawr i chi i'r sesiwn yma o weithgareddau nadoligaidd gan ddefnyddio Adobe Express wrth gwrs. Wel, croeso mewn. Fi'n siŵr bod chi yng nghanol y prysurdeb yn yr ysgol ar y foment. Ydych sioe chi wedi bod? Ydych sioe chi wythnos yma? Ydych gwasanaeth chi wedi bod? Beth sy'n mlaen gyda chi yn eich ysgol chi wythnos yma? Rwch o bod i fi yn y chat athrawon. Llwch chi roi sylwadau ar YouTube, neu llwch chi roi sylwadau ar StreamYard, ar y ffrwd StreamYard hefyd, i fi gael gweld eich sylwadau chi fyna. Neu wrth gwrs, allwch chi just ymateb i'r e-bost yn fod nes i'r dolenni chi arnyn nhw bore yma, a allwn ni ddarllen eich neges chi mas fyna hefyd. Wel, croeso mewn i chi ar gyfer un o sesiynau ola y flwyddyn ar arweinwyr Adobe Express. Nawr, os nag i chi wedi ymuno gyda ni o'r blaen, i ni'n mynd i gael dwy weithgaredd hwylus bore yma gan ddefnyddio Adobe Express wrth gwrs. Dewch i ni gael edrych yn sydyn ar beth yw'n rheolau ni. Dyn nhw ddim yn rhyw rheolau llym iawn ydyn nhw. Y reol gyntaf yw, cofiwch eich bod chi'n gallu oedi y fideo os angen. Os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi i oedi y fideo. Mae rai ysgolion just yn cymryd rhan y weithgaredd gyntaf a ddim yn mynd mlaen i'r ail weithgaredd sy'n meddwl bod nhw fwy amser i wasgu pause i oedi'r fideo os oes angen ty bach fwy amser yna chi. Iawn, felly mae croeso i chi wneud hynny. Yn gweud ni, fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r iPad i'r porwr, felly mae hwnna yn rhoi chydig bach o amser ychwanegol i chi hefyd, yn dweud. Yn ail, bydd Dom yn danfon e-bost allan i bob un o chi athrawon sydd wedi cofrestru gyda'r sesiwn. Bydd yr e-bost na'n mynd mas tua 4 gloch prynawn yma. A ar hwnna, bydd yna dystysgrif i bob un ohonoch chi sydd wedi cymryd rhan yn y gweithgareddau yma heddi. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi yn hawlio'r dystysgrifau yna i'ch disgyblion. A wedyn yn olaf, hawliwch barti pizza. Nawr te, beth yw hwn? Wel, allwch chi gasglu 3 phwynt i ennill parti pizza ysgol gyfan. Nawr den, fel i ni'n ennill 1 pwynt? Wel, i gael 1 pwynt, mae angen i chi i gael, dibynnu ar seis eich ysgol chi, naill ai pawb o flwyddyn 3 i flwyddyn 6, neu os i chi mewn ysgol fawr, 100 o blant neu fwy. Iawn? Pyn bynnag o'r ddau na sy'n rwyddau i chi. Pawb o flwyddyn 3 i 6, neu 100 o blant neu fwy, i gymryd rhan mewn gweithgareddau y gwersi byw. Nawr, yn amlwg, dych chi ddim yn gallu cael pawb i ddod yn fyw i'r gwersi byw, achos falle bod dim digon o teglynau ydych chi. Ond, mae'r tudalennau heriau gyda chi, a hefyd mae mynediad, mae'r un ddolen chi wedi defnyddio i ddod i'r wers fyw yn gallu cael ddefnyddio i wylio recordiad y sesiwn fyw. Felly, os oes rai dosbarthiadau yn gallu cymryd rhan yn y gweithgareddau yma ar ôl heddi, ar draws y dynodau sydd i ddod, a falle gall rai o'n chi ddisgyblion sydd wedi cymryd rhan bod yma yn fyw, allech chi fod yn mynd i helpu'r dosbarthiadau yna. Wel, os ych chi'n gallu gwneud hynny, ych chi'n cael 1 pwynt. A os ych chi'n casglu 3 pwynt, mae hwnna'n parti pizza i bawb yn yr ysgol, a mae Adobe'n talu. Felly, mae hwnna'n gyffroes iawn. Felly, ewch amdani i gasglu'ch pwyntiau i ennill parti pizza. Right, dewch i ni gael edrych be ni'n neud heddi te. Dewch i ni gael neidio draw i'r dudalen heriau. A fel i fi wneud hwnna, fe ni'n gofio fel i wneud y gwersi byw yma. Ni wedi cael wythnos bant, fe ni'n gofio beth i fi wneud. Right, dyma ni. Dyma fi wedi mewn gwneud i Express. Dewch i ni gael newid Express draw'r Gymraeg. Clicio ar yr avatar, record yn y top o'ch dde. Dwi'n mynd i'r settings. A wedyn yn y settings, yn y gosodiadau, gwymplen gyntaf yma, newid hwnna draw i'r Gymraeg. Dyna ni, a fi'n gweld bod rhywun wedi gweud shmai yn barod, ych chi'n cael gweld pwy sy'n na te. Right, mae Express yn Gymraeg. Dyma'r dudalen heriau, a llwch chi ddod y dudalen heriau gan fynd i bit.ly/Nadolig 24. Nawr, mae angen y dudalen heriau yna ni ar gyfer yr ail weithgaredd. Mae rhaid i chi, achos ni'n defnyddio templed. Dyma tro cyntaf erioed i ni ddefnyddio templed mewn gwers fyw. Felly, bydd eisiau bod chi'n dod i'r dudalen heriau yma, ffrindiau. A wrth gwrs, os ydych chi iPad neu dyfais i chi sganio cod QR, allwch chi sganio'r cod QR na i ddod i'r dal yma. Right, tra bod ni fyna, dewch ni gael gweld pwy sydd wedi gweud siwmai. Pwy sydd da ni yma? Pwy sydd da ni yma?
Mae da ni ysgol Rhaeadr Jones. Mae gen i ni un ffair... ffair Nadolig! Fi'n joio ffair Nadolig. Joio ffair Nadolig. Wastad wedi joio hwnna. Canu carolau. A wedyn, os na stondinau gyda chi, pobl wedi bod yn neud ychydig o waith crefft, gwerthu pethau crefft. A fi'n siŵr bydd na fwy blasus na hefyd yn eich ffair Nadolig chi. Gwych. Wel, mwynhewch eich ffair Nadolig, ysgol Rhaeadr Jones, a diolch am ddanfod y neges mewn. Reit, nawr te, dewch chi gael sgrolio lawr ar dudalen heriau i weld beth ni'n gofio beth bod fi wedi gwneud yna. Reit, ni'n gofio beth fi wedi gwneud yna. Ni'n mynd i wneud... ni'n mynd i greu Jack in a Box Nadoligaidd. Chi'n mynd i greu Jack in a Box Nadoligaidd. Iawn? Nawr, os oes chi'n dechrau o'ch hunan ar eich dyfais, llwch chi ddefnyddio llun o'ch hunan, fel dwi wedi gwneud fyna. Ond os ddim, pidwch y phoeni, achos allwch chi greu, yn lle bod eich gwyneb chi ar y siwmper, gallwch chi fod yn rhoi gwyneb anifail, neu cymeriad, gallwch chi roi un o cyblynod Sion Corn neu Sion Corn i hunan. Felly, chymod, a llwn ni ddefnyddio'r lluniau yna o lyfrgell lluniau Express. Felly, os nag oes llun gyda chi ar eich dyfais, pidwch y phoeni, ond falle bod eich dyfais chi'n gallu tynnu llun yn ddigon hawdd, a falle bod chi'n mynd i drial wneud hwnna yn ystod y sesiwn bore yma. Right, wel dyma ni de. I ni'n mynd i greu y Jack in a Box Nadoligaidd yma. O dechrau'n deg, dyma dysgu llwyth o sgiliau dylunio graffigol, llwyth o arfau defnyddiol a hwyl yn Express. Right de, draw fi Express de i ni gael dechrau bant arni. Felly mae Express fi ar y tab fan hyn. A beth i fi ni fod yn gwneud yn gynta yw i ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly, i greu graffig, na gyd sy'n angen i ni wneud yw clicio ar y deilsen fawr werdd yn y cornel top ochr dde. Deilsen fawr werdd, cornel top ochr dde, clicio ar hwn, a mae hwnna'n mynd i agor golygydd Adobe Express ni. Right, dyma ni i fewn yn y golygydd. Nawr te, be ni'n mynd i wneud gyntaf te yw ni'n mynd i ddewis cynllun lliwiau, colour theme. Iawn, ni'n mynd i ddewis cynllun lliwiau. Felly, sdim eisiau'r templedi yma, na fi'n mynd i gau hwn i lawr. Right, nawr te, ar y top, ar y rhiban ar y top, fe welwch chi'r ail fotwm draw ar y rhiban ar y top yw Thema. A chwch chi weld y palet paint yma fan hyn. Felly, cliciwch ar hwnna, a nawr mae'n amser i chi ddewis cynllun lliwiau ar gyfer eich dyluniad. Nawr, allwch chi fod yn teipio mewn eich hoff liwiau fan hyn. Enghraifft, os na i roi rhywbeth fel blue, gold, mewn, i fi mynd i gael, dyma ni, cynlluniau lliwiau sy'n cynnwys lliw aer, lliw glas, chi'n gweld? Felly, llwch chi enwi lliwiau, a wneith e ddewis cynlluniau lliwiau sy'n gweithio neis. Neu, wrth gwrs, allwch chi roi naws mewn, iawn? Allwch chi roi rhywbeth fel festif. Festif, na fe. Chi'n cael Nadoligaidd, neu Christmas. Christmas. Allwch chi hyd yn oed wneud rhywbeth fel Christmas blues. A rydych chi'n ei gael pethau Nadoligaidd gyda glas mewn yna. Na i just rhoi Christmas mewn yna, dwi'n meddwl. A wedyn, sgrolio lawr, a dwi'n mynd i ddewis un o'r cynlluniau lliwiau yma. A chi'n gwybod beth, fi'n hoff iawn o hwn, fi'n licio'r math o goch a'r math o wyrdd yna, fi'n hoff iawn o reina. A mae'r lliw hifen yma, a'r brown tywyll yn ddiddorol hefyd. Felly fi'n i ddewis y cynllun lliwiau yma, just wrth glicio arno fe. Iawn. Unwaith chi wedi dewis eich cynllun lliwiau, llwch chi gau y panel thema lliw yma i lawr. Nawr, mae wedi dewis un o'r lliwiau yna fel cefndir y dudalen. Os mae nid hwnna oedd y lliw o'ch chi eisiau, na gyd sy'n rhaid chi'n ei wedyn yw ar y rhiban ar top dod i lliw y cefndir. A chi'n gweld nawr, mae da ni lliwiau'r thema fan hyn. Lliwiau thema'r dudalen fan hyn. Felly allwch chi gyfnewid reina am un o'r lliwiau eraill os ych chi eisiau. Chi'n gwybod beth, dwi'n meddwl mae'r hifen na dwi'n mynd i aros gyda. Right, felly,
Agor yr golygydd gan glicio ar y teil sy'n werth creu graffig. Dewis cynllun lliwiau, a wedyn dewis un o'r lliwiau o'r cynllun na fel eich cefndir. Right, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad nawr te i wneud hynny, achos fi'n siŵr bod chi'n brysur yn dewis eich lliwiau ac yn dod o hyd i gynllun lliwiau. Felly, gadewch i fi wneud hwnna i gyd eto nawr te ar yr iPad. Right, den. Ni gael yr iPad i fyny ar y sgrin. Dyma fe. Right, i beth cyntaf nes i, teil sef awr werdd, cornel top, ochr dde, clic ar hynna, a dyma ni wedi agor y golygydd i fyny. Dwi ddim eisiau templedi, gydewch ni gael panel na i lawr. A nawr te, ar yr iPad, chi'n gweld, dwi ddim ar y riban ar y top, jyst dim geiriau gyda ni drws nesaf i'r botymau. Jyst y lluniau, jyst yr eiconau nhw. Ond dyna beth dwi eisiau yw'r palet na, y palet paint, yr ail un ar draws. Tap ar hwnna. Gret. A nawr, allai chwilio am, chi'n meddwl beth, o'n i'n licor, neu chwilio am yr blue gold eto, lliwiau hyfryd fan hyn. Hyfryd. A dwi'n mynd i fynd am... yr un... Pain. Hwn. Ydw. Dwi'n mynd am hwnna. Right, felly dyna'r cynllun lliwiau dwi eisiau. Lle gair panel thema lliw na i lawr. A nawr, yr 1, 2, 3, y pedwerydd botwm ar draws yw yr cefndir. A nawr, lle ddewis un o'r cefndiroedd o'r cynllun lliwiau ar gyfer hwn. A dwi'n mynd i fynd am y glas golau yna, dwi'n meddwl. Ie, dyna ni. Iawn, gret. Nawr te, ewn ni mlaen. A'i nôl i'r porwr, ewn ni mlaen i'r cam nesaf. Right. Dyma ni. Nawr, be ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw adeiladu bocs y jack. Y jack sydd yn y bocs, i ni'n mynd i adeiladu ei bocs e. Nawr, i wneud hyn, i ni'n mynd i docio delwedd, crop an image. Felly, mae eisiau i ni ddod draw i'r chwith, i'r cyfryngau. Iawn, y bar offer ar y chwith, cyfryngau. Ac ar dop, i ni'n mynd i chwilio lluniau. Nawr te, beth am just roi mewn un Christmas, a wedyn y lliw dwi eisiau gyfer y bocs. Nawr dwi eisiau coch, mae hwnna'n un o liwiau'r cynllun lliwiau ysda fi, felly na roi Christmas red i fewn hwnna. A dyma ni 2822 o ganlyniadau. A dyma ni, chi'n gweld, dyma'r math o batrwm dwi eisiau, dwi'n hoffi'r glitter yma, dwi'n hoffi'r pli eira yma. Llwyth o'r ein yn hyfryd, dyn nhw. Felly, sgroliwch drwyddo, a dewiswch pa un i chi yn ei hoffi. Dwi'n hoff iawn o rai glitter, dwi'n hoff o rai eira. Mae hwnna'n goch tywyll cyfoethog, dwi'n hoff o hwnna. Beth yw hwnna? Fel melfed. Licio hwnna hefyd. Felly, dewiswch ddelwedd. A'i nôl i'r top. Na fynd am yr un yma gyda'r pli eira yna fe, dwi'n meddwl. Mewn o fe. Right, dewiswch y ddelwedd ych chi eisiau. Nawr, unwaith ych chi wedi gwneud na, ych chi wedyn y moyn tocio'r llun na i siap sgwar. Felly, just cliciwch arno fe. A ni'n gweld o dolenni, yr handles. Nawr, mae'r dolenni cornel, fel i chi'n gwybod, yn ailfeintio hwn. Mae'n cadw siap y llun yr un peth, mae'n jyst yn gwneud e'n fwy neu'n llai, yn dweud. Ond mae'r dolenni yma ar y top a'r ochr yn dolenni tocio. Chi'n gweld, maen nhw'n siap gwahanol, maen nhw'n dolenni hir yn hytrach yn rai crwn. Nawr te, os na i ddefnyddio y dolenni yma nawr, wel, dwi ddim yn moyn tocio'r top o'r gwaelod, ond dwi eisiau tocio yr ochrau, yr chwith ar dde. Dyna ni, i droi hwnna o fod yn betrial i fod yn siap sgwar. Nawr, dim angen iddo fod yn sgwar perffaith. Iawn, jyst bod e, chymod, digon agos i fod yn sgwar. A wedyn, dwi yn lleihau y maint, dyma ni, dwi eisiau'r bocs i fod, chymod, yn eitha bach fyna, yn hanner gwaelod y dudalen. Achos mi eisiau digon o le nghymeriad i'r jack i fod yn popio mas o'r bocs. Felly, rhywbeth fel yna, a cadw lle'r gwaelod i neges nadoligaidd. Felly,
lleihau y bocs i tua'r maint na. Dyna ni. Right, draw i'r iPad ta i wneud yr un peth. So oedd hwnna'n gam bach, tyn bach fwy cymleth, yn dod e? Eisiau dod o hyd i lun, a wedyn mae eisiau i docio fe i fod yn sgwar. A wedyn ailfeintio hwnna i osod e ar y dudalen. Right, ar yr iPad, dyma ni. Right, felly na i fynd i'r cyfryngau. Na tro hyn, na i chwilio am... Beth am chwilio am Christmas Gold, okay? Christmas Gold, oherwydd mae air yn un o'r lliwiau sydd â fi yn Thema i. Neu os na, lle ni fynd am ryw las tywyll, lle ni chwilio am Christmas Navy Blue, falle. Mae'r rhain yn gret. Pa un. Dwi eisiau lliw air eitha tywyll, eitha cyfoethog os allai gael un. Hwnna felly, ie, mae hwnna'n un da. I nôl i ôl hwnna os na gwyn gweld beth gwell. Ie, nôl lan o fi. Credu mai y glitter yma fan hyn. Ie, dyna'r un gorau, dwi'n meddwl. Right, felly, dewch i ni gael tocio hwn nawr. Felly, mwyn tocio, dwi'n jyst yn mynd i tapio ar y llun. Dyna ni. A chi'n gweld nawr, y dolenni cornel yw ailfeintio, ond y dolenni ochr, dwi'n gallu defnyddio reina i docio hwnna i siap sgwar. Unwaith dwi wedi gwneud hynny, allai dod lawr am maint y bocs. A chi'n gweld y llinellau pink na yn helpu i gadw hwn yng nghanol y dyluniad. Iawn, gret, dyna ni, y bocs air da fi fan hyn. Right, nôl i'r porwr i ni gael symud mlaen. Dyma ni. Nawr, dwi'n mynd i wneud clawr y bocs. Clawr y bocs. Felly, i wneud clawr y bocs, be dwi eisiau wneud yw cael copi arall o'r bocs yma, a wedyn tocio fe i fod yn stribyn tenau fel clawr. Felly, na i just glicio ar y bocs, a wedyn fe da chi'r 3 dot fan hyn mwy. Clicio ar hwnna, a dyblygu, duplicate. Dyma ni, nawr mae gen i 2 bocs. A beth lle i wneud, yn syml iawn, yw tocio hwn i fod yn llai, rhywbeth fel yna. A nawr, allai ddod lawr o fe, cylch droi, a dyna ni, mae'n edrych fel bod clawr y bocs ar agor. Allech chi fyd ddyblygu hwnna to, allech chi? 3 dot, dyblygu, falle bod y bocs yma a clawr bob ochr. Rhywbeth fel hyn. Na ni. Felly, rhowch glawr ar eich bocs yn edrych. A dwi'n hoffi bod yr ongl yn wahanol ar y ddau, fel sy'r bocs wedi ffrwydro ar agor gyda'r jack yma'n neidio allan. Felly, dyblygu eich bocs a tocio hwnna eto i fod yn betrial bach tenau sydd yn edrych fel clawr y bocs wedi agor. Right, draw i'r iPad te i wneud yr un peth to. Dewch i ni gael symud draw. A dyma ni. Right, wel dyma'r bocs. Felly dwi'n mynd i glicio ar y 3 dot a dewis dyblygu. Na ni. A nawr allai docio hwn i fod yn glawr tenau. A nawr allai gylch droi y clawr yna. A roi ar ochr y bocs. Mae hwn yn lot o hwyl. 3 dot. Dyblygu. Dyma'r un newydd. Cylch droi ffordd arall. A dyna ni, mae'r bocs wedi ffrwydro ar agor. Iawn, sio mae'n mynd, ffrindiau. Pawb yn cael hwyl gobeithio. Mae hwn yn gyfle da felly i ni gael arbed ein ffail, achos, wel, mae wedi bod yn arbed yr holl ffordd, ond does dim enw synhwyrol gyda ni ar hyn o bryd. Felly yn y cornel top ochr chwith, dwi yn mynd i newid enw'r ffail yma i Jack yn y bocs. Nadolig 24. Jack yn y bocs. Nadolig 24. Right, na hi wedi arbed
hwnna. Dewch i ni gael yn dôl i'r porwr de, a gawrewch i fi gael enwi'r ffail draw fyna hefyd. Right, dyma ni lan y corner top ochr chwith, clicio mewn yna, delay-yr enw ffail dwl yma mae'n rhoi fi, a Jack yn y bocs Nadolig 24, na hi, hwnna wedi arbed. Right. Iawn de. Siwr mae'n mynd â chi. Gobeithio bod pawb yn cael hwyl, achos nawr i ni'n barod i roi ein cymeriad i fewn. Nawr de. Ni'n cael bach o hwyl nawr. Nawr, beth sy'n angen ar ni gynta yw yr spring. Y spring mae'r Jack yn eistedd ar ei benne. Felly, draw yn y cyfryngau fan hyn, chwilio ni fan hyn am spring. Nawr, os ych chi jyst yn chwilio am y gair spring, ych chi'n mynd i gael 15,000 o luniau o'r gwanwyn. Felly, mae angen i chi ysgrifennu rhywbeth fel metal spring neu coil spring, dyma ni. Right, a nawr, dwi wedi chwilio, a chi'n gwybod beth, dwi'n meddwl mai hwn yw'r un gorau i ni gyd i ddefnyddio. Iawn, dwi ddim yn gallu gweld un sydd yn well na hyn mewn na. Felly, yr un cyntaf yma, yr un melyn yma, dyma'r un gorau fydden ni'n dweud. Gydawn ni mewn o hwnna, a dwi'n mynd i dynnu y cefndir. A ni'n tynnu'r cefndir wrth gwrs gan glicio ar y llun, a draw ar y chwith, clicio ar y ci hapus sy'n mynd i dynnu'r cefndir. Ond byddai'n neud hwn i gyd eto ar yr iPad, bydwch y phoeni. Nawr, be dwi eisiau gwneud yw lleihau hwnna, lawr o fe, a dwi'n moyn y Jack i fod yn neidio allan ar ongl diddorol, felly bo fi. Felly, cylch droi chydig felly. A nawr, licen ni bod yr spring yma tu ôl i'r bocs, fel bod yn edrych fel bod e tu fewn y bocs. Felly, fi'n siŵr chi'n bod fel wneud hwnna, draw ar y dde, allai ddefnyddio'r stack heinau, a llusgo'r spring lawr i waelod y stack heinau. A dyna ni nawr mae'n edrych fel bod e yn gwthio allan o'r bocs. Nawr, felly bod chi ddim yn moyn eich spring chi fod yn felyn, iawn? Felly, beth am i ni osod un o'n lliwiau ein thema tudalen ar y spring? Mae hwnna'n hawdd i wneud, gan just o draw i'r effeithiau, a defnyddio yr arlliw sydd fan hyn, arlliw. Clicio'r arlliw. A beth yw'ch chi'n neud, trwch y dwysedd reit lan, a wedyn lliw, dyma ni, lle ddewis un o lliwiau'r thema, enghraifft y gwyrdd yma. A dyna ni, mae wedi arlliwio yr spring yna yn y lliw thema nes i ddewis. Right, oedd hwnna bach yn gymleth, felly ai draw i'r iPad i wneud e. Felly chwilio am coil spring yn yr cyfryngau o dan lluniau. Dwi'n mewn o hwnna, tynnu'r cefndir, a wedyn roi fe'n i le, roi fe nôl lawr i waelod y stack heinau, ac yna yn olaf nes i ddefnyddio'r effaith arlliw i osod un o lliwiau'r thema i'r spring. Right, dewch i ni gael wneud hwnna to ar yr iPad. Dyma fi nôl ar yr iPad. Felly, yn y cyfryngau, dwi'n mynd i chwilio am coil spring. Coil spring. Na fe, ar un cyntaf na dwi eisiau. Right, felly, mae hwnna mewn, ar sydd fe lwytho. Na fe, unwaith mae'n llwytho, lle dynnu'r cefndir. A nawr y cefndir wedi tynnu, felly allai i ailfeintio fe. Felly cylch droi tymor bach. Llusgo fe lawr i waelod y stack heinau. A nawr fi moyn lliwio hwnna, felly lawr i'r effeithiau. A dwi eisiau'r arlliw. Tap yr arlliw ddwy waith mwyn agor y ffenest bach gosodiadau yma. Right, nawr dewis un o liwiau'r thema, beth am y glas tywyll, ie. Tap nôl yr arlliw achos dwi eisiau'r dwysedd na fe'r holl ffordd i fyny. A nawr chi'n gweld y glas tywyll
cryf yna gyda fi nawr ar y spring. Edrych yn gret. Right, iawn. Mlaen te, eto. Mlaen eto. Right, nawr te, beth ni eisiau nawr yw creu, ni'n mynd i adeiladu siwmper ein cymeriad ni. Adeiladu siwmper ein cymeriad ni. A ni'n mynd i wneud hynny gan docio patrwm nadoligaidd i siap pentagon. Iawn? Felly, chwiliwch am festive pattern neu Christmas pattern. Festive pattern. Festive pattern neu Christmas pattern. A chi'n chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel y patrwm ar siwmper nadoligaidd. Iawn? Mae hwnna'n un gret, hwnna'r un nes i ddefnyddio yn yr enghraifft. Mae'r un fi'n licio'r ser na. Fi'n credu bydd hwnna'n gweithio neis ar yr iPad yn y cynllun lliwiau glas a air na sydd â fi. Mae'r rhain yn gret, fi'n licio'r coed Nadolig na. Mae hwnna'n edrych fel siwmper Nadolig. Sa'n gwybod beth yw'r peth na ar y top, sa'n gwybod. Mae bobbles da ni fan hyn, mae lot o sionau corn da ni fan hyn. Beth yw fwy nag un sion corn, sa'n gwybod. Sionau corn, sion cyrn. Sa'n gwybod, beth ych chi'n meddwl? Right, fi wedi paso cwpl o rai da, felly ai nôl lan i gydio un o'r ein na. Ydw, ni fynd nôl lan. A dwi'n meddwl ai am yr rhain, dwi'n meddwl. Yr sionau corn. Right, felly dyna'r sionau corn fyna, a fi'n mynd i droi hwn i fewn i siwmper. A y cam cyntaf i droi hwn i siwmper yw tocio fe i siap pentagon. Nawr i docio i siap pentagon, beth sy'n eisiau gwneud yw dod draw i'r ochr chwith a dewis y botwm tocio, fan hyn, a sgrolio lawr, oherwydd reit ar waelod y siapiau, fe welwch chi'r un ola ond un yw'r pentagon yma. Nawr, dewis hwnna a wedyn clicio i ffwrdd a mae wedi tocio. Nawr, pidwch y phoeni os nag yw hwnna'n edrych llawer fel siwmper ar hyn o bryd, fe fydd e cyn bo hir, pidwch y phoeni. Felly, rowch eich siwmper nawr ar ben y spring. Felly, dewis ongl i hwnna hefyd. Dyna ni rhywbeth fel yna. Iawn, right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Felly, dewis patrwm, festive pattern. Dwi'n mewn hwnna, tocio fe i pentagon a roi e ar ben y spring. Right, draw i'r iPad i wneud hwnna de. Dyma ni. Felly, dan y cyfryngau lluniau, chwilio fan hyn am festive pattern. Festive pattern. Na fe. A sgrolio lawr, sgrolio lawr, sgrolio lawr. A dyma ni, hwn yr un nes i ddewis yn dyfer gyfer yr un yma. A wedyn dwi eisiau tocio hwn i siap pentagon. Felly ni'n neud hynny, draw'r y chwith chi'n gweld fyna, mae'n dweud tocio, dewis, sgrolio lawr. Yr un ola ond un yw'r pentagon. Hwna wedi tocio, tap i ffwrdd, a na ni, mae hwnna wedi wneud. Right, dewch i fi gael ailfeintio hwnna, cyrch droi tymed bach, a'i roi e, ailfeintio to, a'i roi e ar y spring. Iawn, gret. Siwmper na'n edrych yn hyfryd, yn dweud. Right, iawn, na de, mae'n amser i ni roi breichiau i'r siwmper. Breichiau i'r siwmper. Felly, nôl draw â ni. Mwyn rhoi breichiau ar y siwmper, i ni'n mynd i ddefnyddio petrial syml o'r siapau. Felly, i gydio yn y siapiau sylfaenol, mae eisiau ni ddod i'r elfennau am y tro cyntaf heddi. Felly, clic ar yr elfennau. A fan hyn wedyn, dwi yn mynd i sgrolio draw ar y top i siapiau. A o dan rectangles, os na i just sgrolio draw,
Dyma ni, chi'n gweld, dyma'r un dwi eisiau, just petrial syml. Nawr, pan ych chi'n dod mewn o hwnna, fydd e'n dod mewn o fe yn un o lliwiau eich cynllun lliwiau chi, sy'n ddefnyddiol iawn, diolch yn fawr. A na gyd sydd eisiau fi wneud nawr yw tocio hwn lawr, neud yn llai, rhywbeth fel yna, a'i roi e wedyn ar ymyl y pentagon. Iawn, a ar y cornel, y ddoi gornel ochr, dyna y cesail, dyna'r armpit fyna, iawn? Felly, a wedyn lle lusgo hwnna wedyn tu ôl i'r siwmper. Ie, na fe, fel na. Dyblygu hwnna, felly clic arno fe, dyblygu, draw, troi around, a'i roi e ar gyfer y fraich ochr draw. Gret. A wedyn, dewch ni gael rhoi menig syml ar ddiwedd y breichiau yma. Felly, eto o dan y siapiau, dwi'n mynd i sgrolio draw o dan y cylchoedd a just cydio mewn cylch syml soled. Nawr, mae wedi dewis yr un lliw, ond dwi'n mynd i ddewis lliw gwahanol o'r thema dudalen, sef coch hyfryd yma. Right, a lawr a hwnna. A dwi'n rhoi'r cylch ar ddiwedd y fraich. Just fel yna. Dyblygu hwnna. Draw. A na fe. Mae da ni dwy fraich a maneg ar ddiwedd bob un. Right, iawn. Dych chi'n gael wneud hwnna ar yr iPad te? Dyma ni. Ni nôl. A i fi mynd i ychwanegu yn gyntaf petrial ar gyfer y fraich. Felly, cofiwch hwnna yn yr elfennau. Felly, elfennau'r chwith, draw â ni i'r siapiau. A dwi'n mynd i sgrolio draw petrial, achos dwi eisiau'r un, cofio fan hyn, hwn, just yr un plain solid. A wedi dewis un o lliwiau'r cynllun lliwiau. Falle bod fi eisiau glas fwy tywyll, neu hyd yn oed yr air. Ie, glas fwy tywyll, dwi'n meddwl. A nawr allai tocio hwnna. Cylch droi. Neu roi e fanna. Llusgo fe nôl yn y stac heinau. Na ni, na'r fraich gyntaf di wneud. Dyblygu hwnna. Troi o amgylch. A roi e rwch o draw. Fel na. A nawr menig, felly cylch soled, dyma ni, hwnna. Falle mae'r lliw hyn fydd e. Naill ar air, neu'r glas, nawr, y glas golau yna sydd y fi roed yn y cefndir. Mae glas golau, mwy goleiach eto, neu mae gwyn i gael. Dwi'n meddwl ai am yr glas ysgafn yma. Na ni, roi'r un yn faneg fanna. Dyblygu hwnna, drawrwch o draw. Na fe. A mae'n jack in a box ni yn breichiau mas yn mynd, hwre, right, iawn. Nawr mae'n amser i ni roi pen ar y jack in a box yma. Dyma le ni'n mynd i gael ychydig bach o rialtwch fan hyn nawr. Felly, os llun gyda chi ar eich dyfais, yna, mae croeso chi ddefnyddio fe. Nawr, os oes iPad chi, chi'n fynd i cyfryngau, a dewis y botwm glas yma llwytho i fyny o'r dyfais, bydd e'n agor eich camera roll, dod mewn ar llun yn syth. Iawn, dyna'r peth rwydd yn neud ar iPad. Os ych chi ar Chromebook, neu laptop, neu PC, neu rhywbeth fel yna, allwch chi wneud yr un peth, ydych chi'n gwneud draw i'r porwr, allwch chi wneud yr un peth, mynd i'r cyfryngau, a wedyn llwytho i fyny o'r ddyfais, fan hyn, neu, allwch chi, fi'n tueddu fynd o fe'n haws i just llusgo rhywbeth mewn o folder. Felly, dewch fi gael dangos i chi nawr, iawn? Mae da fi lun ohono fi mewn folder, felly na i agor y folder, a fi'n gwybod bod fi'n defnyddio cyfrifiadur Mac fan hyn nawr, ond mae'n debyg i bob man, dwi e. Felly, os ydych chi folder, camera ar eich Chromebook, Cywch chi agor hwnna lan ar ffenest fel sydd â fi fan hyn, a dyma'r llun dy fi fan hyn, allai lusgo hwnna yn syml o'r folder
a gollwng e, gadael ei gwmpo, gollwng e ar y canfas, a na fe mae'r llun yn mynd i lwytho. Iawn? Felly naill ai llusgwch e mewn, neu ewch i'r cyfryngau a llwythwch e i fyny o'r ddyfais, fel hyn. Iawn? Neu os nad oes llun gyda chi o'ch hunan, peidiwch y phoeni. Os nad oes llun gyda chi o'ch hunan, peidiwch y phoeni. Dewch i mi gael dangos i chi ar yr iPad. Na i wneud yr iPad nawr, beth allwch chi wneud os nad oes llun gyda chi o'ch hunan. Felly, ar yr iPad, beth i fi'n mynd i wneud yw i fi'n mynd i chwilio am lun. Iawn, felly eto dan cyfryngau, lluniau. Nawr, allwch chi ddefnyddio cynhyrchu delwedd fyna os chi eisiau defnyddio AI a cynhyrchu llun eich hunan, croeso chi wneud hynny. Ond i fi'n mynd i llai chwilio fan hyn felly am Santa. Iawn, llai ddewis llun o Sion Corn. Nawr, ni gyd yn ei moyn yw'r pen ar y sgwyddau. Iawn? Dyna beth ni'n mynd i fod yn defnyddio. Wedyn ni'n mynd i fod yn cael gwared hefyd, achos just y pen ni eisiau. Dyn ni ddim yn moyn ar sgwyddau o gwbl. Oherwydd mae dan ni gorff y Jack in a Box yn barod, felly just rhoi pen yn y mes eisiau. Felly allan ni chwilio am Santa fel yna. Neu, be nes i yn yr enghraifft na oedd chwilio am Santa Dog. Santa Dog. Dyma ni. A dewis, cofio fan hyn, dewis y ci yma. Iawn, neu allwch chi chwilio Santa Cat, mae reina i gael yna hefyd, neu allwch chi chwilio am Christmas Elf, allwch chi chwilio am Goblin bach, Coblin, Nadoligaidd, allwch chi wneud na, mae lan i chi. Iawn, felly mae digon o bethau ydych chi allwch chi wneud os nad oes llun gyda chi o'ch hunan ar eich dyfais. Iawn, felly, pawb nad i sort o mas be maen nhw moyn. Llun chwilio am lun, cynhyrchu'n defnyddio AI, neu dod mewn â ffoto o'ch dyfais chi. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i chwilio am be na i wneud. Santa Dog eto, oedd hwnna'n hwyl. Santa Dog. Na ddewis i'n gwahanol, fi wedi wneud y bychan nawr. Mae'r dogo na wedi bod. Bydd am hwn, mae'n edrych yn ddifrifol iawn, felly da mewn â fe. Right, iawn. Nawr te, felly newch yn siŵr bod da chi'ch delwedd. A unwaith mae delwedd da chi, dim ots os bod e'n ffoto chi, neu yn rhywbeth chi wedi cynhyrchu, neu wedi dod o hyd iddo fe, mae'r camau ar ôl hynny nawr yn mynd i fod yn yr un peth yn ddigon syml. Right, a'i draw te'r porwr i gael dechrau bant, gyda ffoto o'n hunan. Felly, just newch yn siŵr bod eich llun chi nawr yn fawr fel bod yn hawdd i weithio gyda fe. Right, nawr, beth fi'n mynd i wneud gynta yw just tocio yn gyflym y pethau dwi'n gwybod dwi ddim eisiau. Nawr, sa'n mynd i fynd yn agos i ochr ym hen i, dwi just yn mynd i ddod i tua fan hyn, a dwi'n mynd i ddod i tua fan hyn, a dwi ddim yn mynd i siwmper o gwbl, felly na i ddod i tua fan 'na. Iawn, felly dwi wedi tocio nawr popeth dwi'n gwybod yn hyderus dwi bendant ddim eisiau reina, achos dim ond y gwyneb dwi eisiau fan hyn. Right, dwi'n tocio popeth arall, a nawr dwi yn mynd i glicio ar y llun a tynnu'r cefndir. Right, mae hwnna'n ddechrau da, ond fydda i moyn cael gwared ar y siwmper yma a'r gwddwg hefyd. Ond dewch ni gael wneud hwnna draw yr iPad gyntaf, fel bod ni gyd yn yr un man. Right, dyma ni te. Felly mae'r llun da fi fan hyn. Felly fydd cyntaf fi'n wneud, nawr dwi eisiau'r het, felly sa'n mynd i docio hwnna i ffwrdd, ond dwi'n docio'r top. Nawr, lle docio lan i fyna, tocio'r ochr fel yna, dyna ni. A nawr i fi yn mynd i dynnu'r cefndir. Tynnu'r cefndir. Na fe, gret. A wedyn, just wneud hwnna mor fawr a phosib am nawr. Bydd e'n wneud yn haws i ni weithio gyda fe os mae'n fawr. Right, iawn. Nôl i'r porwr te. Oherwydd beth sy'n angen i ni wneud nesa yw delay gyda brwsh. Delay gyda'r brwsh. Felly, gyda'r llun wedi ddewis, ni'n mynd i ddewis nawr, drws nesau tynnu'r cefndir, mae'r delayedd. Nawr, gyda'r delayedd, mae angen i ni ddewis delayedd gwahanol. Nid y brush quick selection, i ni moyn y brush circle brush, fan hyn. Nawr,
dewch lawr a chaledu'r brwsh na lawr i wneud e'n frwsh meddal, a wedyn dewch fyny a maint y brwsh hefyd, i fod yn eitha mawr. A sylwch be fi'n neud nawr. Felly mae'r brwsh na, dwi wedi newid ei fod yn brwsh cylch, circle brush, maint reit lan, hardness reit lawr, a be dwi'n chi'n neud nawr yw, dyma ni, delay gweddill y llun dwi ddim eisiau. A pan dwi'n mynd yn agos i'r ymyl y gwyneb, dyna ni, dwi'n bod chydig yn yr afach yn mynd o amgylch fyna. A felly gwared ar y bits yma dwi ddim eisiau. Os ych chi'n ei camgymeriad, os chi'n neud rhywbeth fel hyn, up a days, pidwch y phoeni, mae da chi'r botwm dad wneud lan ar y top. Mae hwnna'n camu nôl un cam. Felly dyma ni, felly defnyddiwch y brwsh cylch, y circle brush, gyda'r maint reit lan a'r caledu, yr hardness reit lawr, a dyma ni, na gyd i fi wneud nawr yw mynd o amgylch y gwyneb, yn trial torri fe. A chi'n gweld, mae'r ffaith bod y brwsh yna'n un meddal yn wneud e'n haws i ni gael ymyl feddal daclus. A dyna ni. Na fi wedi wneud ar yr un cyntaf. Os unwaith chi'n hapus, cliciwch wedi gwneud ar y gwaelod. Right, a'i draw i wneud yr un peth ar yr iPad. Nawr, mae'r ci yma'n anoddach, achos mae siap y gwyneb yn wahanol, dwi'n dweud. Felly, dewch i ni gael gweld fel mae hwn yn gweithio o'r Delayedd. Iawn, a dwi eisiau newid e. Cofiwch newid y brwsh na o'r quick selection i'r circle brush. Maint mawr, hardness, lawr. A nawr, dyma ni, dwi just yn mynd i fod yn delay, a dwi'n mynd i ddechrau lan fan hyn, a just dod lawr o amgylch y gwdd. Ie, mae hwnna'n mynd i weithio neis i fi, dwi'n meddwl. Iawn? Felly dwi wedi cadw chydig bach o'r gwdd mewn, o'r gwddwg i fewn. Bron o fod yn edrych fel colar y siwmper yn dweud. Iawn? Right, iawn, gret. Mae hwnna wedi wneud, felly chi'n gweld y botwm glas wedi gwneud yn y cornel gwaelod ochr chwith. Tap. Gret. Nawr te, nôl i'r porwr, oherwydd beth sy'n eisiau gwneud nawr yw roi y pen ar yr corff y jacker yn y bocs. Felly na i lawr y maint na nawr, a'i roi dyma ni. A cofiwch, felly bod chi moyn rhoi ongl fach sili hefyd, rhywbeth fel yna. A chi'n bod, yn sicr, bydwch a wneud maint y pen yn realistig. Chi'n bod, fi moyn maint y pen yma i fod yn eitha mawr. Mae'n fel cartŵn yn dweud. Na fe, rhywbeth fel yna yn gret. Nawr, os ych chi defnyddio llun o'ch hunan, fel dwi wedi wneud, falle bod chi moyn rhoi het o'n cor, neu cyrn carw ar eich pen. Mae digon o bethau fel i gael yn yr asedau dylunio dan elfennau. A chi'n bod beth, dwi moyn, wel, mae top y llun na wedi tocio, oherwydd pan dynes i'r llun, o'n i'n rhy agos i'r camera, mae wedi torri top yn gwallt i ffwn. Felly, llai guddio hwnna gyda het o'n cor. Felly, os ych chi moyn wneud hynny, yn yr elfennau ar y chwith fan hyn, draw i'r asedau dylunio. Chi'n chwilio fan hyn am rhywbeth fel Santa hat, neu chi'n chwilio am, hat. Christmas hat, festive hat, rhywbeth fel yna. Dyma ni. A dwi'n mynd i roi'r dylunio yma, yr het yma, ar ymhen ni. Fel yna. Ie, gret. Nawr, sy'n angen i fi wneud hwnna gyda'r ci, wrth gwrs, achos mae'r ci yn gwisgo het yn barod yn y llun, yn y ffoto, yn dweud. Felly, sdim eisiau fi wneud hwnna gyda'r ci draw'r yr iPad. Ond, falle bod chi wedi dewis llun o anifail sydd ddim yn gwisgo het Sion Cor, felly allwch chi fod yn wneud hwnna nawr. Allwch chi fod yn rhoi Santa beard. Allwch chi fod yn rhoi y set cyfan ar eich gwyneb chi. Iawn? Allwch chi fod yn rhoi, beth am just beard?
Na. Beth am festive hat? Dyma ni. Ie, hetiau. O, mae hwnna'n un cool yn dweud. Fel het corach. O, mae hwnna'n cool. Ydw fi'n mynd i swapo? Falle dyn ni swapo. Fi'n go hwnna. Wff. O, mae hwnna'n un... Fi'n go hwnna fyd. Be chi'n galw reina. Y pom-poms yn fe. Fi wastad yn licio pom-poms. Pom-poms yn awesome. O, het werdd. Felly, ie, mae festive hat yn gweithio'n dda. Chi wylio am antlers. A dych chi'n cael gweld, fi'n siŵr fi wedi gweld set fan hyn. Allwch chi roi ar eich pen. Siŵr bod fi wedi. Antlers hat, felly? Ie, cynnirain. Cluste a chyrn fyna. Mae'r ein gallu mynd arno. A mae hwnna... Chi'n rhoi hwnna arno hefyd. Felly, os ych chi moyn, dewiswch het i roi ar eich pen, fel dwi wedi wneud fanna. Right, nawr te. Wel, ni just y ben. Ni bron iawn ar ben nawr. Dych chi'n gael mynd draw i'r iPad i wneud hwnna. Os chi'n cofio, mae'r ci sydd gyda fi fan hyn yn barod yn gwisgo het. Mi'n edrych mor ddifrifol, yn dweud. Yn barod yn gwisgo het, felly dim angen i fi ddod o hyd i het i'r ci yma. Dwi'n mynd i droi pen y ci ffordd arall, Ie, fel hyn. Ydw fi? Na, fel hyn. Fel hyn. Iawn. Right. Mae hwnna'n iawn. Felly, beth sy'n dod nesaf? Wel, beth sy'n dod nesaf yw ei neges ar waelod y sgrin. Just yn dweud Nadolig llawen. Allwch chi roi'ch enw na, neu beth bynnag chi eisiau. Felly, i ysgrifennu neges, dwi'n mynd i roi'r neges ar petrial. Iawn, felly, dewch i ni gael cydio mewn petrial. Felly, elfennau ar y chwith, lan i'r top, draw yn ni, siapiau, a does dim siap o'r enw antlers hat. Felly, cael gwared ar y chwiliad na, a dyma ni petrial, rectangles, a dyma fe eto. Yr un nes i ddefnyddio ar gyfer y fraich, mewn o hwnna to. Right, a dewch i ni gael llenwi gwaelod y canfas o dan y bocs. A falle bod chi moyn newid lliw yr llenwad yma i un o liwiau eraill eich thema chi. Brown, na'n eitha neis yna. Neu falle am y coch. Am y brown na'n neis, ia. Na fe. Felly, petrial ar y gwaelod. A nawr, ni jyst yn ysgrifennu Nadolig llawen. Felly, a'n fynd i'r testyn. Ychwanegwch eich testyn. Nadolig llawen. Ebychnod. Right, felly, na hwnna di wneud. Dwi'n mynd hoffi y ffont yna, na'r lliw. Felly, os ydw fi'n rhoi hwn ar y testyn yma, mae'r brown na yn y cefndir yn dywyll, a mae'r testyn yn ddu. Felly, os mae hwn yn gyn dyfan ni'n ar liw y petrial na yn y cefn. Os mae'ch petrial chi yn liw tywyll, mae angen i chi gael testyn lliw golau. Os mae'ch petrial chi yn un golau, yna felly bod y di yn iawn. Yr coffi yna'n o'r. Right, felly, diar. Felly, dewch chi gael newid lliw y testyn yma o'r di yma i liw arall. Nawr, allan ni ddewis gwyn, ond chi'n beth, mae'r lliw melyn yma, hifen yma sydd fi, yn mynd i weithio'n gret, yn dweud, ydy. Right, ffont, mae'r ffont na'n ddiflas iawn, felly beth am i ni edrych ar ffontiau ar gymhellir. Dewis rhywbeth sydd yn edrych yn Nadolig, mae'n edrych yn Nadoligaidd, hwnna. A wedyn, os chi moyn, allech chi ddefnyddio rhywbeth fel y cynllun testyn dynamig. Hyfryd. Ydych chi moyn am linell, falle bod chi. Dewis lliw o'ch thema ar gyfer yr amlinell. Felly'r gwyrdd neu'r coch. Gwyrdd. Ia, gwyrdd. A dyna ni, hwnna, bron iawn wedi wneud. Y cam olaf i fi moyn yw licen i gael eira dros y cyfan.
Felly, na i ddod draw i'r elfennau. A dwi'n mynd nôl i'r asedau dylunio le nes i chwilio am yr het. A na i jyst chwilio fan hyn am snow. A dyma ni, chi'n gweld y rai sy'n braidd i chi'n gallu gweld, maen nhw yn eira allwch chi roi dros eich dyluniad cyfan, fel yna. A os mae'n rhy gryf, mae'n tyn bach yn rhy gryf falle, allwch chi ddod lawr yr androloi i weld tyn bach i ysgafnhau'r eira yna. A dyna ni, dyna effaith hyfryd. A draw i wneud yna tôn ar y right bar, achos fi'n gwneud nes i 3 camera, petrial ar waelod yr canfas, testyn a asedylunio eira. Felly, dewch i ni gael wneud hwnna draw ar y right bar. Dyma ni. Right, petrial ar gwaelod, felly elfennau, siapiau, draw ar y petrial fan hyn, dyma fe fan hyn, lawr i'r gwaelod. Iawn, a wedyn llenwi dewis lliw o'r cynllun lliwiau. Hyfryd. Amser ychwanegu testyn, felly testyn yn y chwith, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n teipio mewn fan hyn, Nadolig, llawen, bychnod, cael gwared ar yr bysellfwrdd, lawr a hwnna. Nawr, newid lliw. Fel bod chi'n gallu gweld e. Dyna ni. Nawr mae'r ffont yma'n ddiflas iawn, felly awn ni weld y cyfan, a dod o hyd i ffont Nadoligaidd, fi'n licio hwnna. Wedyn nôl, allai fynd i cynlluniau testyn a dewis cynllun testyn dynamig, a gwthio hwnna o amgylch, fel bod fi'n cael ar 2 linell. Fel na, gret. Right, am linell hefyd, yna fe. Trwch am linell i fyny, a dewis lliw, beth am yr air, neu beth am yr gwyn, neu beth am... air. Ond mae fe'n rhy drwchus, lawr. Na fe, gret. A mae eisiau'r eira yna dros y top. Felly gael yr eira dros y top, mynd i'r elfennau, asedau dylunio, chwilio fan hyn am snow. A ni just yma un o'r rai yma. Chi braidd yn ei gweld nhw yn y panel ar y chwith. Chi braidd yn ei gweld nhw yn y panel ar y chwith. Felly, falle bydd rhaid i chi drial un neu 2 ohonyn nhw cyn bod chi yn setlo. Right, na ni. Mewn a fe. Fel na, os chi moyn, chi'ch chi ddod lawr yr androloiwedd i ysgafnhau yr effaith yna. Ond mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Gret. Dwlu ar hwnna. A mae'r 2 ohonyn nhw mor wahanol, yr un dwi wedi gwneud ar y porwr gyda'r llun ohono i, a'r un fi wedi gwneud fan hyn gyda'r ci diflas. O, mae'n edrych yn ddifrifol, nhw e? Edrych yn ddiflas. Gwena, ci bach. Felly, unwaith chi'n hapus gyda hwnna, i chi'n gwybod beth allwch ni wneud, allwch chi lawrlwytho hwn. Felly, clicio ar y botwm lawrlwytho, a sy'ch chi moyn, lawrlwytho fe fel PNG, llusgo fe mewn i ryw ddogfen arall, neu eich ffeiliau digidol chi, neu PDF os ych chi eisiau argraffu fe. Wrth gwrs, allwch chi hefyd clicio ar rannu, os ych chi moyn roi hwn yn syth i fewn ar Google Classroom neu Teams, neu i gyhoeddi dolen gweld yn unig, ble mae unrhyw un sy'n clicio'r ddolen yna yn gallu gweld eich Jack in a Box Nadoligaidd hyfryd. Wel, gobeithio bod chi wedi cael hwyl ar honna. Nawr, mae da ni rhyw 20 munud ar ôl o'r wers ar gyfer yr ail weithgaredd, a mae hwnna'n iawn achos mae'r ail weithgaredd yn defnyddio templed sydd yn newydd i ni ar y gwersi byw yma. Felly, dewch i ni gael edrych ar beth ni'n mynd i fod yn neud fyna. Nawr, cyn bod ni'n neud hynny, hefyd, cofiwch, os i chi athrawon digwydd bod yn postio unrhyw beth ar-lein am yr gweithgareddau yma heddi, yna please tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld beth i chi'n bod yn neud. O, hwnna'r un anghywir. Dal sownd. Dal sownd. Dalwch sownd. Baneri. Dyma ni. Dyma ni. Ca ni. Right. Felly, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld beth i chi wedi bod yn neud. At Adobe for Edu,
at ysgol ddigidol a hefyd at Meredydd J. Iawn, felly tagiwch fi mewn yna, fel bod fi'n gallu gweld eich jack yn y boxes chi, eich jackiau mewn boxes, achos fi wedi dwlu ar y weithgardd yma, wedi bod yn lot fawr o hwyl. Nawr, hefyd, os licech chi ddod i wers fyw arall, mae yna ail wers dyn ni. Nawr, wythnos yma, dydd, sa'n gwybod beth ddwrnod yma, dydd i... sa'n siŵr pa ddwrnod. Beth bynnag. Mae'r wers nesaf yn mynd i fod yr un peth a heddi. Ond, mae dyn ni wersi thema 2. Felly, chi mewn gwers byw thema 1 reit nawr. Ond gwersi byw thema 2 yw dydd Iau, 12fed o Ragfyr a hefyd dydd Mercher y 19fed o Ragfyr. Dydd Mercher ola'r tymor. Felly, os licech chi ddod i wneud 2 weithgaredd wahanol i'r rhain ni wedi wneud heddi, yna dewch nôl ar gyfer un o'r gwersi thema 2, Nadolig thema 2. Hon oedd Nadolig thema 1, Nadolig thema 2 yw 12fed neu'r 19fed. Felly, dewch yn chi i rheina os ych chi eisiau gwneud rhywbeth arall hwylus gan ddefnyddio Adobe Express. Roet, dewch i ni gael mynd mlaen i'r ail her. Felly, sgrin nôl i fyny, dyma fe. Yr ail her, i ni'n mynd i fod yn creu glob eira personol. Glob eira personol. Snow globe personol. A mae hwn yn mynd i fod yn animeiddio, fel project fideo bach. Ar gyfer hwn, i chi'n mynd i defnyddio templed am y tro cyntaf erioed ar wers Adobe Express. Felly mae rhaid bod chi'n dod i'r dudalen heriau yma. A chi'n dod i'r dudalen heriau, mae'n sgrolio'r waelod y sgrin yna hefyd, dal yn mynd bit.ly/nadolig24. bit.ly/nadolig24. Nawr, pan ych chi'n dod i hwnna, mae eisiau chi sgrolio lawr, a chi'n gweld y bottom yma sy'n dweud dyma'r templed. Dyma'r templed. Right, nawr, pan ych chi'n clicio hwnna, mae'n agor fy mhroject i fyny, a os fi'n clicio ar y chwarae yn y cornel gwaelod ochr chwith yna, chi'n gweld yr animeiddiad, y glob eira, snow globe, hyfryd yma. Iawn, felly, cliciwch arno fe, a bydd e'n agor yr enghraifft i fyny. Nawr, mwyn i chi i addasu hwn i wneud yn bersonol i chi, beth sydd eisiau chi wneud wedyn yw clicio ar ail gymysgu, remix, y botwm glas yn y cornel top ochr dde. Ail gymysgu. Chi'n mynd i ail gymysgu y prosiect yma. Chi clic ar hwnna, a dyna ni, mae'n mynd i lwytho fe yn Express. Mae'n rhoi rhyw neges goch ar y gwaelod. Fi wedi sylwi hwnna cwpl a llwch chi anwybyddu hwnna, na fe. Unwaith mae'n mynd, mae popeth yn iawn. Felly beth bynnag yw'r neges goch na, pidwch poeni, unwaith mae'n diflannu, mae'n iawn. Roet, felly dyna fel i ni'n agor y prosiect i fyny yn Express. Iawn, mae rhaid i chi ddod i'r dudalen heriau, clicio ar y botwm i agor y templed. Unwaith chi wedi agor y templed wedyn, clicio yn y cornel top ochr dde i ail gymysgu fe. Right, mae hwn hefyd yn gweithio ar yr iPad, felly dewch chi'n cael just agor yr templed i fyny ar yr iPad. Felly dyma fi, right, mae da fi'r dudalen heriau'r agor fan hyn ar Chrome. Felly sgrolio lawr i'r her 2, dyma ni her 2, a i fi mynd i glicio nawr le mae'n gweud dyma'r templed, a mae'n agor ar tab arall i fi ar Chrome. A ar y tab yma, just eisiau chi sefyll, na fe, sgroliwch lawr i'r gwaelod. Falle bydd e'n gweud, falle bod yna rhyw neges, chymod, cookies neu beth fel la, just cliciwch accept i gael nawr ffordd. Falle bod e'n cuddio hwn. Ond sgroliwch lawr, chi'n gweld, mae'n gweud botwm, ar yr iPad, mae botwm ar y gwaelod. Mae'n dweud ail gymysgu'r dyluniad hwn. Tap ar hwnna, nawr te, ar yr iPad, bydd e wedyn yn dweud, this site is trying to open an application. A mae hwnna'n iawn, fi eisiau agor Express y law. Oh, right, nawr. Fi wedi gweld hwn. Felly, os mae'n neud rhywbeth fel yna i chi, mynd â chi i'r App Store, yna, pidwch y phoeni, just newch yn siŵr bod chi yn Express, nôl ar dudalen cartref,
Beth ddigwyddodd fyna oedd bod Express wedi mynd i gysgu. O, yna fe. Mae wedi agor efo hyn nawr. Iawn? Felly, just ewch nôl i Express, mae'n agor e lan fyna. Cyfau fan hyn. Right. Na fe. Popeth yn iawn. Right te. Dewch i ni gael neud hwnna. Dyma cwarter awr ar ôl ni, ond mae hwn yn ddyn digon amser, achos wrth gwrs, di ni ddim yn dechrau o'r dechrau gyda'r prosiect yma, i chi'n addasu'r templed. Iawn? Sy'n gallu bod fwy cyflym. Nawr, y sgil i chi mynd i ddysgu fan hyn, wrth gwrs, yw gweithio gyda stac heinau sy'n bodoli yn barod. Felly, mwyn newid y pethau yma, di chi ddim yn mynd i allu clicio arnyn nhw, achos mae'r eira yma gyda ni yn y blaen. Iawn? Mae'r eira yma, a dyn ni'n mynd symud hwnna, achos mae hwnna'n mynd i wneud mes o'r templed. E ddad wneud hwnna. Felly, mwyn cyfnewid y pethau sydd da ni yn y templed yma, mae angen i chi i ddefnyddio'r stac heinau. Nawr yn gyntaf, dewch i ni gael newid yr enw, ble mae'n dweud glob eira am yr edydd, clic fyna, a allwch chi newid yr enw mewn yn hyn. Iawn? Felly, beth i fi mynd i roi? Sa'n gwybod, achos hwnna'n enw i. Na i roi glob eira Jones. Na fe. Ia, na i wneud i falle ar gyfer yn teulu ni. Glob eira Jones. Na fe, ffain. Right, felly nodwch yr enw ar waelod yma. Mae hwnna'n iawn, achos mae hwnna o flaen yr eira, beth bynnag neu gwe. Felly allwch chi just clicio yn syth ar y testyn a newid e. Os chi moyn newid y ffont, mae croeso i chi i newid y ffont hefyd. Na ni, rhywbeth fel hyn. Mae croeso chi newid y ffont i chi yn ei hoffi. Glob eira Jones. Iawn, nawr te. Beth i ni'n mynd i wneud nawr yw newid yr elfennau sydd o fewn y glob. Nawr, mae'r elfennau yna, chi'n gweld yn animeiddio, chi'n gweld y nodau cerddorol yna yn neidio amgylch y pêl drod, llun ohona i yn animeiddio yn symud. A mae yna lun fyna o fai Caerdydd. Nawr, beth i ni'n neud yw, mynd mewn, i chi yn mynd i fynd i'r stac heinau, a just cyfnewid pob un o'r pethau yma. Iawn? Felly, dechrau ni gael newid Caerdydd yn gyntaf. Clic ar hwnna. A beth i chi'n neud? Clicio yn y stac heinau. Clic yn y stac heinau. A wedyn, disodli fe. Disodli. A to allwch chi fod yn llwytho lluniau fyny o'ch dyfais, neu allwch chi fod yn chwilio. Felly, os na i chwilio fan hyn am Wales, falle bod chi yn hoffi un o'r cestyll yma. Castell yn wych, hyfryd. Conwy hwnna. Waw, castell Conwy yn anhygoel. Anhygoel. Eglwys Tyddewi, Pentre Ifan, Picer yma. Felly, lle chi ddewis rhywbeth fel yna? Iawn? Neu lle chi ddewis un o'ch hoff lefydd chi? Felly, bod chi'n hoffi Paris. Felly, lle chi moyn Tŵr Eiffel. Felly, lle ddewis unrhyw fath o... O, mae Stadiwm Principality fyna. Hwna'n un da. Felly, dywyswch lun... A dim un o'r rai bod yn le, allai fod yn peth, allai fod yn wrthrych, allai fod yn weithgaredd, dim ots mewn gwirionedd, allai fod yn unrhyw beth o gwbl. Right, am hwn nawr, na i fynd am gastell... I am Gastell Conwy? Ie, pam lai. Gastell Conwy fan hyn. Mewn â fe. Right, felly mae'n dod mewn ar llun, ond mae angen i ni wedyn i dynnu'r cefndir o'r llun. Iawn? Felly, pan i chi wedi ddewis yn y stac heinau, pan i chi wedi dewis llun yn y stac heinau, chi'n gweld y bocs glas o amgylch allwch chi wedyn glicio arno fe. Tre'n yna to. Na fe, dewis yn y stac heinau. A nawr allai ddewis tynnu'r cefndir. Na fe, gred. A beth fi'n ei wneud wedyn yw just, dwi ddim yn moyn y blodau yma, clawdd y blodau yma. Felly, na i just ailfeintio hwnna fel bod e'n ffitio fyna mewn yn y glob, wrth gwrs, tu ôl i'm henni, felly, bydde'n dda. Felly, na i just, beth, na i wneud e'n fawr a tocio y darn na i ffwrdd. Ie,
Ydy, hwnna'n gweithio neis. O, mae eisiau tocio rhywbeth arall yna i fyna, dwi'n meddwl. Oes fyna ar y gwaelod fel yna. Gret, felly, dywyswch ddelwedd, cyfnewid un o delweddau sydd da fi mewn yn yr glob am rhywbeth arall. Nawr, mae da fi fan hyn y nodau cerddorol yma. Felly, ydych chi'n cael dewis hwnna a dewis disodli. Nawr, pan ych chi'n clicio disodli fan hyn, mae e'n agor y lluniau i fyny yn syth. Ond, allwch chi disodli mewn ffordd arall hefyd. Neu ni wna to, clicio yn y fe'n y stac heinau. Clicio i ffwrdd wrtho fe. Clicio nôl yn y fe'r stac heinau. Nawr, yn hytrach na defnyddio'r botwm disodli yma, i fi mynd i ddefnyddio'r botwm disodli yma sydd ar y top. Nawr, pam dwi'n defnyddio hwn i chi'n gofyn? Wel, pan i fi'n neud na, allai ddisodli fe gyda ased dylunio yn hytrach na just mynd i chwilio yn y lluniau. Reit, a mewn i'r asedau dylunio, a falle bod chi yn moyn chwilio am stars, falle ser, rhywbeth nadoligaidd fel y ser yma fan hyn, neu falle bod un o'ch hoff ddiddordebau chi yn rhywbeth allech chi roi fan'na. Allech chi roi snowflakes mewn fan hyn hefyd. A dewis, chi'n bod, o'r rai fel hyn, rai mawr trwchus. Allech chi ddewis rhywbeth i chi'n mwynhau, un o'ch diddordebau chi. Nes i roi nodau cerddoriaeth mewn yna. Felly na fynd am stars y tro yma i gael ser. O, mae rhain edrych yn gret, le gyda una mewn ar una. Chi'n gweld nawr, mae wedi cyfnewid yr nodau yna am yr ser yma. Nawr, mae wedi tocio'r top, felly na i just felly dad docio'r una. Dwi ddim yn all-lein o gwbl, beth chi'n siarad amdano. Na fe, a nawr, pan dwi'n clicio chwarae, chi'n gweld mae'r ser yna yn animeiddio o amgylch fel oedd y nodau yn. Yn edrych fel bod e tu fewn i'r glob. Newydd sylwi bod eisiau fi ddad docio y top fyna eto, dwi'n meddwl. Os, mae cwpl o ser. Felly, na i ddad docio hwnna, a chi'n bod fe, na i ddod lawr ar maint fel bod e, na fe, yn ffitio mewn yn y glob. Fel na. Right, wel, mae da fi bel droed fan hyn wedyn. Felly, clicio ar hwnna. Felly, chi gyfnewid hwnna am rhywbeth arall. Felly, lle fynd i'r 3 dot. Felly, chi'n mynd i'r lluniau neu'r asedau dylunio. Fi'n hoffi chwarae drymiau, felly na i chwilio am drums neu drum kit. Felly, rhoi hwnna mewn. Ie. Sa'n meddwl bod yn gwell wedyn. Neu, wrth gwrs, allech chi just fod yn adeiladu lan y lluniau chi gyda pethau nadoligaidd hefyd. Iawn. Mae hwnna mewn, a mae hwnna nawr yn mynd i fod yn animeiddio o amgylch hefyd. Gret. Nawr, y llun o hwnna i. Nawr, eto, allwch chi roi llun o'ch hunan mewn yna. Neu, allwch chi newid hwnna. Allwch chi newid e. Iawn, disodli hwnna. Na i fynd am lun dro hyn, felly disodli. Allwch chi just newid e am rhywbeth fel Christmas tree. Na fe, allwch chi newid fi am goeden Nadolig. Pam lai. Na fe. Nawr gyda hwnna, eto, eisiau fi glicio nôl yn fe, achos mae wedi tocio'r goeden i ffwrdd. A wedyn mae eisiau symud e. A mae eisiau tynnu'r cefndir. Gret. A wedyn mae da fi'r hatch o'n corn yma. Beth fi'n mynd i wneud o hwn, gwedwch. Na i ddisodli hwnna hefyd. Am ased dylunio. Beth am Christmas elf. Fan hyn. Gret. Mae bach yma yn edrych yn... Right, nawr te. Felly, dwi wedi cyfnewid yr holl bethau yna. Nawr, castell conwy yn y cefn, dwi ddim yn hapus i weilod e, felly dwi'n mynd i felly just, na fe, wneud rhywbeth fel tyco fe mewn fan hyn, fel bod e fwy taclus. Right, dewch ni gael gweld e, clicio chwarae. A dyna ni, dwi wedi creu glob Eira Jones o'r pethau
sy'n dy fi ddiddordeb ynddyn nhw. A i chi wneud hwn just wrth fynd drwy'r stack heinau, byddai ni falle'n cadw'r un ma sy'n reit yn y cefn, ond os i chi moyn newid glatsiwch chi bant. Chi hefyd fod yn ychwanegu effeithiau lliw, falle bod fi moyn i gastell conwy i fod i'n edrych chydig mwy oer, felly lle ni fynd i'r effeithiau. A defnyddio arlliw ar hwnna, fel wnaethon ni yn y weithgaredd gyntaf. Lle ni ddewis lliw glas golau. A fe wneud y castell edrych yn fwy oeraidd. Y ser, felly bod fi moyn reina i fod ychydig yn fwy tryloiw. Iawn, felly defnyddiwch y technegau i chi wedi dysgu ac yn gyfarwydd gyda nhw i addasu yr eitemau sydd fewn yn eich glob eira personol chi. A chi'n gweld mae'r effeithiau animeiddio yna sydd ar y gwrthrychau yna yn neud y fedrych fel bod nhw'n arnofio amgylch. A wedyn mae'r fideo hyfryd yma sydd da ni'n chwarae gyda'r eira man yma o amgylch y glob. Hyfryd. Right. Rhannu hwn. Wel, dwi ddim wedi enwi fe chwaith. Enwi ar y top, wrth gwrs. Glob eira gyda'ch enw chi. Rhannu, wel, tro ma mewn y brosiect fideo, felly lle chi lawrlwytho fe fel MP4, MP4. Mae 4K yn enfawr, felly byddwn ni'n bendant yn newid y cydraniad lawr yn fel 720. Iawn, bydd e'n lawrlwytho'n fwy cyflym os newch chi hwnna. Neu, beth sy'n haws na just creu dolen gweld yn unig, cyhoeddi fe i'r we. Mor syml a hynny yn dweud. Right, wel, dyna ni, ffrindiau. Ni wedi wneud 2 weithgaredd llawn hwyl heddi. Diolch enfawr i chi am eich cwmni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gweithgareddau Nadoligaidd yma. Os chi wedi, cofiwch ddod nôl ar gyfer gwersi Thema 2 ar y 18fed a'r 19fed. Os chi'n postio'r fydd ar-lein y thrawon, yna fydden ni'n dwlu gweld gwaith eich dosbarth chi. Tagiwch at Adobe Fredew, at Ysgol Digidol, at Meredydd J. Os ych chi moyn gyfrestru ar gyfer y sesiynau yna, wrth gwrs, mae eisiau chi ddod i arweinwyr.express.cymru i gyfrestru fanna. Right, wel, diolch yn fawr i chi. Mwynhewch weddill yr wythnos. Pob hwyl i chi gyda'ch ffair Nadolig, ffair eiaf, eich cynnyrchiadau Nadolig, ac yn y blaen. Joiwch gweddill y tymor, a gobeithio welai chi ar yr ail thema cyn ddiwedd y tymor. Right, wel, am y tro, hwyl fawr ffrindiau, diolch am ymuno, a welai chi to.